Како да не прекинам? Што да не прекинам? Или можам да их дуго прекинам? Не, по едни два клипа. Ма, то ќе да се... Мора да се види опрема. Ако вери ми, просто не можемо овде, нема на чему да се снемо, брат. Муи мейкер, брат. Ja, мен то не ради лепо, брат. Прекинам се.